tal, amigos? Buenas tardes. Voy a hablar despacito porque el tigre está roncando. Fíjense, escúchenlo. Anda bien cansado. Ahora fue tianguis, sí. Bueno, aquí le hicimos sobre ruedas. Y anduvo todo el rato en la calle con la gente. Escúchalo. Lo vamos a dejar dormido otro rato. Aquí está en la cama de nosotros. Excelente tarde.